kwina ubatu bwa matagaria ja mpwi kujukua kenda kwonokia mioyo ya akari ba nteere cia rwanda rwa Igembe. Akiaria batiri wa Kangeta Anthony Kathenya augite rwanda rwa Laikumumu, Liakiau amwe na kinya nteere ingi ta Likiau, Maraene, Ndumuru na kinya Ntukai akari ni bakwangaika ni kinyamara gia mpara na barega gutegerwa na kinya gwikirwa no ruuji bungi bukirema, bakethirwa bakithinika antu na kinya kwithirwa bagikua nontu bwa mpara. Kwara ni kwarite mono, miuro imingi na ithima ni biwite nduji ikari ta thano mukungugu. Ni kiaramo gitumite ithima kinya biria bienjitwe ni thirikari ya kaunti ya Meru mienene mwanya mwanya bikombirwa ni kirindi gia akari, o umwe na umwe akienda ikuringa nyonta. Ni kuumania na kiaramo giki, batiri Anthony Kathenya wa Kangeta Parish Igembe Central akwira thirikari wamwe na antu ba wendi bubwega ibatethia akari ndwandene cia nteriji na irio bia kuria, ona kinya nduji, tontu ni bagitie ugite. Thina iria itugwete nandi ni thina ya mpara ndene ya nteere imwe inyingi cia Igembe Central. Twina miaka ithatu tutona mbura. Ona mbura nthiru, kabura karia kaurire, kaurire ntuku ijiri ithatu, na antu bakwanda bataketha. Na kwoguo antu betu ndene ya Igembe kwina mpara inyingi mono, na mono mono ndategera Kangeta, rutere rwa Gaiti, kuma naria Laikumukumu, gwita Likiau, gwita Kiujurine, Mariuni, Ririaba, Kieni Kiraja, naria Gituene, kunthe antu ka bakurira ni mpara. Akwa ta batiri, ta kanisa ni tugeretie buria tuumba, indi tukethira tutigukinyira antu bonthe, nontu ona bia kuria, ona mbeca, tutinacio cia gutethia antu baba. Turiromba thirikari, kethira bena uwezo, misaada iria baejanaga ya bia kuria, iria bakwejana na North Eastern, na aria Kwale na Mombasa, na kuu kungi, bagitara kaunti iria cinyiritwe ni mpara, bagategera kinya Meru. Umwe na kuuga kuria kugwitirio bia utethio, ariuga ni ntura ta Likiau, Laikumukumu, Maraene, Kinandu, Bantukai na kungi gukwingi. Tukareka antu baria akuru, tukareka antu bakue ni mpara, indi kethira wina kwi gintu winakio, ithwa i bia kuria, ithwa i tubeca, withwa ni ruuji, kionthe umba gututethia. Ka tukuromba, tukiriraga twi mugongo jwa Igembe, tukiuga ni tutetherue. Ni bwiji turirwa miraa ni icokete, thoko ya miraa ni icokete, indi gutina miraa. Miraa ni yaumire. Kwoguo ona twina thoko, tutina miraa iu ya kwendia. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe Central, kaunti ya Meru.